Адӕмӕн хорз бакӕн ӕмӕ дарддӕр цы. Чкаловы номыл уынгыл цы хид ис, уым горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Ӕлбегаты Барисы хъӕппӕрисӕй райдыдтой аивгӕнӕн куыстытӕ. Бордюртӕ ӕмӕ бетонӕй арӕзт къӕйтӕ сахуырстой къӕвда кӕй не ссӕуын кӕны, ахӕм ахорӕнтӕй. Фӕлӕ, хъыгагӕн, зыд адӕм дӕр бирӕ, ӕнӕпълан хъуыддӕгтӕ кӕнын чи фӕнд кӕны, ахӕмтӕ дӕр. Закъонхалджытӕ бавдӕлдысты ӕмӕ хиды ӕфсӕнбыруты иу хай, куыд уый бӕрӕг нӕу, фӕлӕ адавтой. Ӕвиппайды ӕрбайсӕфтысты. Дзӕуджыхъӕуы Рахизфарсы районы префектурӕйы уӕнгтӕ хъӕугӕ гӕххӕттытӕ балӕвӕрдтой полицейӕгтӕм. Уыдон сӕ куыст кӕнынц, закъонхӕлд рабӕрӕг кӕныны тыххӕй згъӕрисӕн куыстуӕттыл зилынц. Куы йӕ ссарой, уӕд ӕй фӕивар кӕндзысты. Префектурӕйы зӕрдӕ бавӕрдтой, иннӕ къуырийы кӕронмӕ закъонхалӕджы кӕй рабӕрӕг кӕндзысты, хиды бӕгънӕг хай та фӕстӕмӕ кӕй бампъуздзысты. Нӕхе полицимӕ бахаттан, полицийӕн загътан, ахӕм гъуддаг ке рдзӕуй ма еддӕр ӕма фӕккӕссӕнцӕ, кӕд ӕй серонцӕ, ка радавта, уӕд ин ӕй фӕстӕмӕ ратдзӕнцӕ ма е бунат сивӕрдзинан. Кӕд нӕ удта, уӕддӕр бацӕттӕ кодтан гӕгъӕдитӕ, рарвистан правобережный префектура, цӕмӕй ачи ихӕлд ка рцудӕй, уой цӕмӕй фӕстӕмӕ скӕнонцӕ, мӕ бунат ин вӕронцӕ уой туххӕй.